Асқы саймандағы оңқак алдағы пастылға школыны өгіретшезі Наталья Чертекова уға алғым көрістік, паза сағымға өгіретігіні шақсы пілшеткан кізі. Кішік ұлған арны ұлпырай сайрынан келетіп, шұртас шолына көніктіріп одырша. Қырық азыры шыл аразына ол бұ алдағы көп шұртық жының пілесер пастағы халығыларын асқан. Аның шылардың дейділған ұзы ұроқтарыны пөзік сенде ештірірге шақсы болысша. Ұлған арнан тоғын шатқан кізі өкіреті керейіне нау Дейлер кире подрше. Прай бу күстенчик тыс билбес хали, базы тоғысты алынзар пик халалар ичеткан үшін пүл шайғады ол базы бір фюзик таныға тұрсған. Итсе бу аны паста ғылымында шиди немес. Тоқс шолынды, шүртіс шолынды, ең паста ғызын мен неме пір 1999 жылды алғам неме почетный работник общего образования по России сенінді. Ану и кому не кочил да, и дик танк то танк там на тогузом на пергенерниме заслуженный учитель Республики Хакасия. Пюль у ника июнь да пергенер маганима, андрох улугар ластагат я заслуженный учитель Российской Федерации. Россия Федерациясының саблығы күрөтшізі Наталья Чертекова, әкімі 12 жылдан сығары, республикадағы учебниктер авторларының үмезіне кірше. Олар ең пастағысын сан-санажын предметін пастағы әкінші кластырға орыс пазы хакас тіліні өгірдіге керек пособие сығарғанар. Дүк хакас тілінің пастылы кластырға программа темненір. Өгірдшілерге тузылық пазада пасқа тоғыстар сығарып, маң шоқтан чалар. Ше 2016 жылды сағам қоңдайының үс дә ручка хостыры тоғынар на проекты шүртосға керген. Аны тұрысты ғарышылып, ақшылы ғран тұтқан. Күстінгін кізнің тоғызы теке барбенжа. 2004 жылды им пастағызын пастыл, он 2016 жылдың сығары. Юрий Александрович Топов, директор школы болған, түшесірер Наталья Николаевна пастылыңар, ицылыңар проект. 3D моделированияңыңар. Мен аныңар бірденіме білбем, хорхым пастағызын, шаның интернеті қасылын, информация әртіліп, материал әртіліп, анды да терін үгірін шпалғыманы. Ану ол проекты пасалғама Министерство образования запыстың қысқынар Хакасияның. Пүл үгіретші кізе салы седік ұңдайларда тоғынырға келісші. Орындағы школада тұқтық тоғыздары баршатқан сұқтанды оларына пілтірдегі үгіредік бірігізіндер күнің тартшушайлар. Анда олар абет сонды үгіріні пастапшалар. Шепун андырығыла тоғызда аймақ седік сенстеріні тобыра тұрғызылған бөгіндер епте барып одырығы керек болшы. Мұнда жыл тоғын салғым ғашқолды құрғыз жыл тоғын салғым неме көгінім көдірші қыздың еткін тоғызы я теке барбы жын болтыр. Менің бозманды қылықтығызым я пірсенді тұрбысқы. Анаң арчиттірге чөп берірім келсе я пірсенді тұрбысқы алыңызар қалерғы. Қайдығыда сейдіктір болзы аны тобырырғы, чүртісті тоғысты сейдіктір тоғасылы жия. А мен үгірін барғым ол сейдіктірді тобырырғы. Оңхак алдағы саблығы күрөтші Наталья Чертекованың пөзік шедігілері аны шылдың жылға ұлымық тұрыстық тоғынырға, базы нап бегінеріні тұлдырып одырырға күстіпші. Антонина Тамачакова, Алексей Бурнаков, Хабарларға.